paon et deux oisons et le plongeon. Un paon faisait la roue, et les autres oiseaux admiraient son brillant plumage. Deux oiseaux nasillards du fond de marécage ne remarquaient que ses défauts. « Regarde, » disait l'un, « comme sa jambe est faite, comme ses pieds sont plats, hideux. Et son cri, » disait l'autre, « est si mélodieux qu'il fait fuir jusqu'à la chouette. » Chacun riait alors du mot qu'il avait dit. Tout à coup, un plongeon sortit. « Messieurs, » leur cria-t-il, « vous voyez d'une lieue ce qui manque à ce paon ? C'est bien voir, j'en conviens. Mais votre champ, vos pieds, sont plus laids que les siens. Et vous n'aurez jamais sa queue.